kulay dahil silver, nawala po yung kate ng aking lalamunan at saka luminawa po yung aking pakiramdam. Kung hindi pa ito na nagtitake o gumagamit, medyo yung katawan ko mahinang-mahina. Sobra po, nakatulong po yun ng maigi sa aking nararamdaman. Ako po si Rosalie Francisco na naging PUI sa sakit na COVID-19. Tumaas po yung lagnat ko sa 40. Tapos grabe po ang sipon at ubo ko. After 9 days po, humingi ako ng tulong kay Ma'am Nens Rosal. 9 days na ang fever tsaka ubo ko. Pinadalan ako ng ACCS. Yun lang ginamit ko. After 3 days, bumaba yung lagnat ko. Kaya nung nagpa-swab test ako ng after 14 days, nag-negative na po ako. Sa ngayon po, ako'y okay na. Wala na akong nararamdaman. Hindi na ako nagkalagnat, hindi na ako nagkaubo. Kaya pinalabas na po ako sa ICR. Mga kaibigan, ang NIMS Wellness Center Main Branch ay matatagpuan dito sa Barangay Rizal, lungsod ng Legazpi sa harap mismo ng Petron Gasoline Station. Sa lungsod ng Tabaco, kami ay lumipat na sa Tomas Cabiles Street, San Juan, Tabaco City. Sa Sorsogon ng NWC ay matatagpuan sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. Lemex na, kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na nainarereparo. Maging maingat. Manangudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata. Dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon, nakapagkontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata. Dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas. Asin posibleng magdarainining helang. Ang COVID-19 prevention ay ni hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Tara na! Ano bang hinihintay nyo? Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. Napaganda kasi man abutin. It's the day, let's get inumin. Let's get is the name. Best Cafe. Best Cafe. Best Cafe. Best Cafe. Best Cafe. Best Cafe. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat mausog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing na kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin, yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag San Light. drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang.
Maski sinat o abo, magpahingalo asin daay magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras, it's 10:42. An oras hatod sa Indokang Bear Brand. Tibay ngayon para sa matibay na bukas. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Tando ay ginto, ibang ginto. Milo, buy big, save big. With new Milo Champion Sulit Pack. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte, smart padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Sangobion, multivitamins plus minerals, is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O, di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock on your door. Sige po, sa pangaran ka sa tuya pong regular na pag-iriba si News Manager Mardela. Pinapaabot na naman kami ng good morning sa Indo Gabos. So mga misis ng tanan dyan, rikas-rikasan taon tuno naman. It's 10:44 na bagatabi, oh. Programang Aramon Yato. Sundo kitang 12 din pagkaudto. Katuang siyempre dyan sa luwas. Ang pagbuto akan mga report. Si Pading Jomar, Pading Jim, Pading Al. Si Ann, si Luen, si Renz. Sama ni Bella, si Henry Boy Mata. Technical Control, June Napoli sa newsroom. Yaon, may importanteng meeting po si News Manager Mardela. Siyempre si Angel Mustasa sa Production Center. Sa IT, si Arven Buda, si Richard. Para mentras ako po sa idong makakasabay sa pangalan ni NMR. Ako po, si Pio Fernandez. Aramon tatulos ang mga istorya dyan sa palibot ka na sa tuyang syudad. Asin, siyempre, ahiatod iyan kan mga pag-iribata sa news team. Yaon dyan si Luens. Luens, maray na pa. Aga, go ahead na. Salamat tabi, Sir Pio. Maray na aga. Asin na maray na aga sa gabos na mga parantabay. Sa mga dagdag pang bareta. Resingon yan, ana italaan na panibagong kaso ng COVID-19 sa Kabikulan. Iningon yan, ana kinumpirmar sa on assignment na virtual press conference na pinag-atindiran ngunyan kan DCGB News ni DOH Regional Epidemiologist Surveillance Unit Nurse 5 Ken Nuida na sa tracing ini sa Albay wara nin kaso nin COVID. Salamat sa mahal na Diyos. Roger. And ipangagita sa igwang mga kaso nin COVID. Roger to that. Sa Camarines Norte, saro man sana ang kaso, asin nanotaran ini sa munisipyo kan Santa Elena. Santa Elena kan Camarines Norte, saro. Roger to that. Albay, 0. 0 ang Albay. Oho. Sa Camarines Sur, 10 man, pinakang dakulduman, asin 4 kay ni sa syudad kan Naga, 2 sa munisipyo kan Nabwa, saro sa Bula, saro sa Goa, saro sa Minalabak, asin saro sa Ragay. Okay, balikan tayo itong 0 sa Albay.
May pig test na specimens, over? Ipinagunambitan ni Noida Tabi Serpio, nagaalat pa daw sinda sa mga mainland provinces nin mga specimen, pero dahil man di pinagtaram kung saan inihali na probinsya. Dahil nga ni, so albay, ta zero bagang niya ano, dahil ning pinag-test na specimen, kaso nakaaging aldaw para sa nahali sa albay, over? Wara Tabi Serpio. Wara, kaya dahil maning resulta. Roger. Mas magayon na report kung igwang pinag-test na specimen ngaya 10, 11, 14, 15, 0. Tabi Serpio. So day pala ning pinag-test coming from albay kaya 0 kita. Roger to that. O di day makakampante. Although day tapighahagad. Ano? Although day tapighahagad. Correct. Mas magayon ko taan ng barita ito kung igwang pinag-test na specimens kaya kung pirang gatos pero 0 ang resulta. Pero ini day pala ning nagbutwa ta day ning specimen coming from albay kasuhapon. Correct. Okay, sige. Nakatanduan 0 man. Sa Masbate, Saro, asin sa syudad kan sa Naan Igwa, asin sa Sorsogon, wara man, sa ibang rehiyon na nanotara na sa nadigdi sa Kabikulan ka nag-test positive, Saro man, kaya total 13. Iyo, magayon siguro in the Lewis kung may suggest na may sa masunod na paluwas kan DOH na ngaya out of 20 specimens sa araw kaning probinsya, 20 specimens tested, uni ang resulta. Yan. Bako sana itong resulta ti paluwas, bako? Correct. Igwa kayan, igwa kayan ni mga datos, dae? Dae tabi, Sir P, yung tigre report kayan si Sir Kenuida. Pero isa-suggest na tabi yan, Sir P, kay Madam Joanne. Yan, tamagayon nun malilinawan kan mga parantabay ta, so trend, mahiling so trend. Correct. Ngayon sa 5, salamat nga ta saro sana nagbutwa, bako? Roger to that. O, ngayon sa 5, puro ngayon negative, salamat sa mahal na Diyos, bako? Tama ka dyan, tabi, Sir Pio. Oho, taon ni Susalbay, nag-abibar kita ta, 0, ito pala 0, tadayin nang naisubit na specimen. Correct. Daing na test na specimen. Roger to that. Sana maikon iyan, sa masunod, makonsider ta, mas magayon na mahihiling na kan sa tuyong mga parantabay na laladawan sa isip nila ang trend if it's spiking up or going down. Roger, buda, mas detalyado. Mas detalyado. Bako itong, apat nga ya. Yung pira sa tinest. Bako. Roger to that. Sige. Kung kaya suma total, 21,958 na ang gabos na total nin kaso kan COVID-19. Digdi sa Kabikulan po pakan Marso 2020. Pero sa recoveries, good news man, 23 ang naka-recover kay ni, 5 sa Catanduanes, asin 18 sa Sorsogon. Kaya totalmente man, 18,123 naman ang total recovered kan COVID-19. Kunyan, 7 naman ang nanotaran ng gadan. Panibagong gadan kan sa COVID-19, asin ang apat kay ni nanotaran sa Camarines Norte, saro sa Camarines Sur, asin 2 sa Naga. Kaya totalmente, 838 ng individual ang nagadan sa Kabikulan dahilan kan kaso nin COVID-19. Ang pinapangapudan sa nakan Department of Health, simple man sana, magsulot nin face mask nin tama, magsulot din face shield, mag-observar din physical distancing, maghugas din kamot, asin iwasan ang urmol-umol, tanganin ang makaibitar sa urulakitan, lalo na patingon yan may nagpapatakot ng Delta variant sa palibot. Roger, so yan tabi, Sir Pio, na mga inisyal na bungkaras kan istorya, hali sa unang segment kan DCGB News ganyan na press conference kan Department of Health. Ako po, si Luwens Bursi Barcena. Thank you so much, Luen, sa dagdag na istorya, hali dyan sa luwas. Isa-suggest yan sa DOH sa mga masunod daw arog ka na sistema dali mo na may nag-text digdi sa tuya ibaya si 8811 dai natutunawan ini dai natutunawan ini so nag-test sa tuya kan Delta variant ining 8811 Serpio yan po ba na 0 ngunyan sa albay baka last month pang test yan pareho ng Delta na last month papalan. Kari namimiloso po. Ito po na sa Delta variant na pinag-test, it took 1 month ta sinometer ito sa Philippine Genome Center wherein ang pigtest duman para sa Delta variant is by the thousands sa bilog ng Pilipinas. Kaya inabot min sa bulan. Ini po na pigapaluwas kan DOH, digdi na ini sa tuha. Bako po ini last month.
So resultaan ka so nakaaging aldaw na pinag-test. Pero ibanan si 8811 tabi Ay naku tabi dinara po ito duman sa Manila sa Philippine Genome Center nagkaigwan so sa tuyang mga yan, nag-asikaso ka yan, mga technologists gabos, gari igwa ngayanin ko na, baka igo kitang nahihiling ngayon na baka Delta variant, isumitertado duman. Duman sa Manila, nigwa sa nakaini sa Manila kan Philippine Genome Center, ano po. Yan, ni po, ining so resultangon yan, so kasuhapon po ang tabi, na tests, kan mga samples, digdi po sa probinsya ng Albay. Sige, turo diretso pa kita kan mga istorya diyan sa palibot piga po to ki Lewens kun ngaya Albay 0 natata 0 i-qualify 0 ta da ining pinag-test na specimen or out of gaya 18 na pinag-test 0 talaga gabos. O di magayon, nalilinawan ka sa tayo mga parantabay. Yan. Sabi di ka sa Romana text, igo po ata nakalag sa post kan DOH, so distribution of negative and positive na tig-submit for testing. Igo po pero, pipa-simplify ta sa nangani ko taan na mas magayon na i-simplify ninda ang pagpresentar. O ngaya, ni po, resulta kasuhapon na test. Iyon ang latest, resulta kasuhapon na test. Albay, samples tested, kaya 20. Ang positive nga dyan, 0. Di ka gayon. Yan. Samples tested naman, Camarines Sur, 118. Ang positive nga dyan, kaya tulusan na. Di sutada. Magayon iyo, simplified. Nganing maskuhan, makunyanta itong sa mga parantabay ta, makampantanin maray po sa tuyang mga paradangog. Sige po, diretso muna kita kan mga istorya pa dyan sa luwas Aramon ta, sa programang Aramon Nyato. Ans, go, Ans, good morning! Good morning, Giraray, Sepio, good morning sa mga parantabay, sa mga dagdagman niya tong bareta, padiit-diit naman na naglilangkaw ngunyan, ang porsentahe kan mga albianong nababakunahan kontra sa COVID-19. Usog sa latest na report kang Albay Provincial Health Office sa pagiman sa tuya ni Supervising Administrative Officer Ryan Altavano, uminabot na serpiyo sa 15% kan 874,000 na mga albayano ang nabakunahan na kontra sa COVID-19. Sa 15% ng ini, 127,000 labi na ang nabakunahan sa first dose, mantang 45,141 ang nabakunahan naman para sa second dose. Kung sa iya maugmasinda na enot sa gabos na kompleto na ninda o 100% na nindang na atinir, ang sa indang target na 14,000 na mababakunahan para sa A1 category o ini sa tuyang mga medical frontliners. Mantang para mandigdi sa mga konsideradong senior citizens na yaon sa priority group A2, nasa 47% na kan 114,000 na mga senior citizens sa bilog na probinsya kan Albay ang nabakunado naman kontra sa COVID-19. Ang mga nasa A3 category group o hining persons with comorbidity nagabot naman sa 41% kan 87,000 o kaya 11,958 na ang nabakunahan ni second dose digdi sa tuyang probinsya alagad. Pigihinguwang ngunyan kan gobyerno provincial kan Albay sa pagi kan Albay Provincial Health Office iyo ang mapadakol ang mga nababakunahan na mga frontliner personnel na may essential o sa essential sector dahil sa 2% pa sa natabi serpiyo kan 441,000 na albayanong yaon sa A4 category ang nababakunahan kontra sa COVID-19. May A4 ng rollout? Yes, tabi serpiyo. Iguana. Yes, ang sa A4 na rollout, 7,286 pa sana ang first dose, mantang 4,848 pa sana ang naka-second dose. So that's good news. At least sa provincial government of Albay through PHO, nakababa na sa A4 palan. Yes, padiit-diit na. Aba, pera na ang inabot nga ni total. Ang sa A4 tabi sa PIO, ang nabakunahan for first dose is 7,298, ang second dose 4,848.
Oho, nasa 11,000 mahigit. Yes. Ang nabakunahan na sa A4. Pira ang target nila sa A4, over? Sa A4 tabi Sir Pio, ang target ninda is 441,000. Ay, dae pa lamang. 2% pa sana. 2% pa sana. Yes. Pero itong so A1, A2, A3, como nag-A4 na sinda, ano sa A1, pira na ang porsyentahe nila ka na vaccination, over? Sa A1 tabi Sir Pio, 100% completed na yun. So 14,614 na target ninda, kompleto na ining nabakunahan. Very good. Sa Albay, ha? Albay. Albay, A1, 100%. Yes. Nabakunahan. Ha? Roger. So A1, at least so sa Provincial Government of Albay, through PHO. Yes. Sa A2, perang porsyentahe? Sa A2, medyo, pa lang ini, medyo makabanga pa sa dahil sa 47% pa lang ini, kan 114,000. 114,000 ando man sa A2. Yes. Nasa 40, halos kabangang porsyento pa sana. Ano ang A2? Kumpuesto kan mga? Senior citizen. Yan, talaga. So, senior citizen. Ako, sinasabi ko. Nangapuno na baga su presidente kan senior citizen. Nadago ito kan saro? Si Madam Edith na Manila. Yes. Si Bilog na Albay. Si ang presidente nangapuno. Pairinix yun na. Kabangang porsyento pa sana palan. Kabangang porsyento pa sana. Maabot pa sana ng 50%. Sa A3, sa A3, 41% man Sir Pio, ini mga persons with comorbidities. o yan, di nagkakaproblema sa A2 ba A3, pero uminabante na sa A4. Yes, at least naiiling ta palit-lit, nagahiro na an Albay PHO, Oho. na mabakunan ini mga essential workers. Iyo. Duman sa A2, buda A3, nasa halos kabangang porsyento pa sana, na first dose, na o puro na inima second dose? Kabangang porsyento, so bilog ni tabi yung mga second dose na. Na second dose na. So pag naka-second dose na, that's gonna be daay pa papalan, dapat makumpleto ito so ribu-ribu eh. Yes, dakulon pa ito. Dakulon pa. O sige, daay pali at least nag-iisog na pababa, nag-iidos na paibaba sa A4 ang provincial government. Magayuno na iyan akan. Trend, sige. Yes, so kung kaya mo niyan, ang gobyerno provincial Albay, sa pagikan Albay PSO Panagos, ang pangapod na approve saran ang pagkakataon na iguang nag-aarabot na mga supply, nin bakuna sa pagiman kan DOH Bicol. Kung kabakong antaramon kan ans baga ka na sa DOH, once na ikabakunado kompleto, ikmara ikimalayos, dahil man magka-COVID, pero once nagka-COVID, dahil na dahil ka na nga ning hospitalization na kaipuhanan, bako? Yes, bakuna severe. Bakunang severe, maski nga ni yaong ka sa nasarong, o pwede kang dahil na, kuha na parang yung normal na lang eh. Kumbaga may diit ka ng assurance na at least maski puro pa paano, naliligtas ka na. O bako nga ning diit, kundi halang kauno na assurance. Yes. O bako nang itong so idadalagan ka, i-quarantine ka, i-isolate ka kung ano. Ibaga. Sige. Tabi, Sir Pio, ang good news man haliman sa gobyerno provincial Albay may kinaraman sa pagbabakuna kontra sa COVID-19. Kaya ba si Boy, Ans Galero, DCGB. Salamatan. Storya dyan sa luwas. Sige po. At least sa provincial government through PHO nagbababa na sa A4. That's good news. We'll be right back sa Aramon Yato. Pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong
Joey Salceda, ang ligasiya niya rundo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo ang idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rundo. San Campeon, ako'y pag-ibahin. Sunang tugong Pinoy, pag-ibahin ang tugo natin. San Campeon, sa pagod putla o hila, kayang-kaya, matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer misis. Amoy ng pawis, huwag matitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Talo at fresh ang damit dahil may 24 hours kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DZGB, alas 11:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Lilimitaran na nanguna kan National Kidney and Transplant Institute o NKTI ang pag-ako nin pasyente sa emergency room kaini matapos na maabot ang full capacity dahil sa nagalangkaw na kaso nin COVID-19 asin leptospirosis. Sa abiso kan ospital, lilimitaran ninda ang ER admission sa emergency, urgent asin renal cases. Paano naman ang mga hospital beds asin ang 5 tent kaini para sa mga COVID-19 patients. Mantang binuksan naman
kan NKTI ang Jimcan Hospital para sa mga pasyenteng tinamaan nin leptospirosis asin ginamit ang ibang pasilidad para sa mga confirmed and suspected COVID-19 cases. Poon ngunyan, babawasan man kan ospital ang outpatient consultation kan sa indang internal medicine and nephrology. Kinakaipuhan nindang i-reassign ang sa indang medical asin nursing staff kung sa insinda mas kaipuhan. Yan ang pangalan sa Onseng Bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Bear Brand, tibay ngayon para sa matibay na bukas. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Smart Padala, kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. NeoZep Tablet. NeoZep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Milo, buy big, save big. With new Milo Champion Sulit Pack. Paracetamol Biogesic, sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! El Real, tikman ang sarap, sustansya at sulit sarap ng spaghettiing El Real. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Clemex Forte. Clemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor.
inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAP at CTAP Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion, Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pangenot na rason sa paglakop kan COVID-19 sa paagi kan mga droplet na nagluluwas sa satuyang himot asin dungo. Pag nag-aabo, asin minahatsing ang sarong tawo sa pag-iwas sa mga matatawong lugar na irarayo taan sa tuyang sadiri sa mga tawong posibleng may COVID-19 o si isay man na may iba pang helang. Kaya ligayan ang matatawong lugar, lalo na kunan sa imong edad lampas 60 anyos o may dati ka ng kamatean, arog kang alta presyon, diabetes, helang sa puso, baga o cancer. Mantineron na day mababa sa 1 metro ang satong distansya sa iba, asin sa siisay man naaramtang may kalinturo asin abo. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Fault Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Ordinaryong empleyado lang ako, pero sagot ng PhilHealth ang bahagi ng gastusin sa pagpapa-hospital ko. Self-employed? Walang problema dahil may PhilHealth coverage ako. Malayo man ang asawa ko sa Pinas, kampante pa rin ako dahil alaga ng PhilHealth ang buong pamilya namin. Panatag ang loob ko sa aking pagtanda. Check din ang PhilHealth coverage namin. Mga nasa pantawid pamilyang Pilipino program. Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin ang tama. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Together tastes better. Yes! May ipapa-smart padala si Mama. Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere basta smart padala. Customer must present a valid ID.
Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. And Curtis was happy dahil sa Enervon. Enervon, parang mas happy. May Enervon, double the happy. More energy, mas happy. More immunity, mas happy. Try it with proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Kong Joey Convincing. Salamat, Tata Bonjing. Musta na? Ayos pa ba? Ayos lang. Ang buhay natin. Napulis out, Tanay in, sabayang Chief Tech. Dire-diretso kita sa arango niya to sa pangaran ni News Manager Mardela sa natatadaan niya to na poco mas o menos ang buhay natin 14 minutos. Kumusta na? Ako po si Pio Fernandez. Ang buhay natin. Aramon taan mga istorya pa dyan sa luwas. Dumang kita sa 3rd District. Pading Jim, go, good morning. Salamat Abi pa dito. Talagang makusugo na ang evaporation kan tubig dahilan sa sobrang init kan panahon. 5 aldaw pa sa nang surunod na mainit. An aldaw, ang mga sources nin tubig sa ginubatan, poon burok-burukan sa Kopkan Barangay Mauraro, asin Barangay Masarawag sa Mayon Unit, haros half meter kan water reservoir, ani binaba. Nako, matindi, 1 metro. Poco mas o menos ang binaba na kan mga water sources dyan. Ini ang kinonfirmar ni Engineer Wilfredo Arevalo, pamayo kano ka ginubatan water works. Dahil tan may mga lugar na naman digde, nagsusuprer nin kakulangan sa tubig, arog kan Barangay Travisia tabi pade. Kung saan haros kabilugan kan Barangay Travisia na, dahil na iabot kan tubig kung igwaman sa dayuto na sana naggabobolos kinonfirmar ini mismo ni Kapitan Andy Rapisura sa pagipag-uron kan DCGB News saro sa may problema ngunyan ining Travisia sa pagsabing sa pagkulpa na ini kan tubig alangkaw na lugar ang Travisia dahil na iabot ini kan puwersa kan tubig. Sangunyan, sigon kay Engineer Wilfredo Arevalo, pinaghahanapan na nin solusyon. Ang problema, pighanap ninda itong sa mga linya kan tubig na baka may mga leakages o may mga luho-luho tabi pa de. Susurulato ninda, tanganing makatabang-tabang lamang na makaipno sa pangangaipukan mga tao. Ang sakripisyado digdi natural sa mga konsumidores, lalo na Anmorms tabi pa de Travisia Elementary School na hanggang sa ngunyan, igwa nin mga evacuees pa. Yan, in fact nga ni, nagrarasyon dyan ang BFP sa Morms eh. Kaya maabot sa punto na marasyon na sa naini pa de, kung dahil matroubleshoot iningo niya na pagkaldaw na mapabulos lamang, mapakusog-kusugan bulos sa mga gripo. Yan, sige. O yan tabi pa de, medyo iba ini kan mga panahon, ang saldang kan init kan na aldaw, maski sisay makapagtaram, talagang ibahonon tabi pa de. Di concern yan eh, halos gabos na mga water sources, mga reservoir, nababa ng level, taso sources, nagbaba ng halos 47% over. Okay, sige. So, nagluluwas tabi pa de, na sa sobrang init kan panahon, ang evaporasyon kan tubig,
Maricason. Roger. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat pa ding, Jim. Water is life. Paano kung maubos yan? Pading Al, marahay na aga man. Please go ahead na paday. Yes, pade, inutong taon ng apod ni Tano na Ayala. Yaon siya nagkatrabaho sa Daraga, kasubagong aga. Subisikleta niya, mountain bike, color gray, hinabas. Sain hinabas? Yan sa sentro, kan Daraga. Naku. Na CCTV daw, sabi ni Tano. Medyo may edad ng lalaki, mataba. Ankominoa. May uniform pa pating naka-t-shirt pa, may ngaran, Salceda. Mario Josep. Mario Josep man. O kung si Seda tabian mapabakalang ka ni, batang Rosendo, color gray. Color gray na mountain bike. Pakiaparam tabi sa Daraga Police, nakablatter naman iyan. Kay Tano na Ayala tabi yan. Sa ina lugar daw dyan sa sentro hinabas? Sa sarong business establishment. Abo naman banggiton ba de? Kay Tano na Ayala ang tabi. Nagkatrabaho siya dyan. Anong color? Color gray. Gray na mountain bike. Sinabas. Sige. Yan to santo sa ibang istorya, pati ang police, suportado mo niyan. Pag-engage kan mga jóvenes sa pagtatanom, lalo digdi sa Albay. Sa pagpalawas na informasyon kan Albay PPO, inibonindaan pigapod na modified urban gardening. Diyan ini pinuro na sa pigpunan sa Bakakay, sa paagiman kan Bakakay Police. In fact, sa Daraga, so report man kasubago ni Renz, iyo man yan. Yun naman pala sa Daraga. Plano nindang gabos na mga police station. Magkondisir kan mga siring kaning programa. Parte ini kan pag-inganyar man sa mga jóvenes na ma-involve talaga sa pagtatanom. Kaugmahan kan Albay PPO ba sabi di sa informasyon na dyan sa Bakakay. So, grupo man kan pigapod na Kikidat, Kabataan kontra Droga at Terorismo. As in, grupo man na Kalikasan Warrior sa pamayok ni Arvin Francis Bermundo. Iyon nagkondusir kan pigapod nindang urban o modified urban gardening na obeto bako sana makatabang sa kabuhayan kan mga pwedeng magkirinabang kayan na magtanom ninda ki mga malaylayan na klase ng gulayon, mga plantita, asin iba pa mga pampagayon sa palibot para magayon ang environment. At the same time, ang purpose ninda imbes na ma-involve sa mga sa mga kriminalidad, mapa-raot ang sendang linya kang buhay, ini at least sa pagi kan pagtarawangan ani na may promote ang pagtatanom sa mga jóvenes. Iyon pigo-suportaran ko niyan kan Philippine National Police digdi sa probinsya kan Albay. Roger. Yan pa ang mga informasyon digdi sa lawas. Alarmario, DCGB. Salamat kumpadreng Al. Mga istorya dyan sa luwas. Pati yung PNP minasabayan na sa kaito baga tatabon sing inabot mo so Green Revolution kay Marcos kaito. Para rin masana mga ideya yan eh. Kaya lang iba-ibang mga approach ta iba-ibang iba-ibang mga gobernante sa nagkapadalagan kan Republika nin Pilipinas. Okay. So di diretso kita kan aramon niya to senior manager kaya paano may meeting na importante po diyan sa baba para po mapakaray pa, madagdagan pa sa tuyang mga dapat na maidagdag sa pagserbi po sa Indo naman laylain na programa po kang DCGB. Yan. Kanakaging Sabado tatabonjing nakahuron ta si Judge Nuling Cabredo, dating dekano o yan tabi kan Kolehiyo de Abogacía sa UST. Tarong huwes, as in luminary sa political law
uda constitutional law. Naiyapot ta baga sa pahayag ni Presidente Duterte na once nga available na ang bakuna sa lugar nindo, magpabarakuna. Sabo nga magpabakuna, day pagtugutan na magluwas sa harong. Inapot ko si Kuya Nuling bilang sarong legal luminary, constitutional law expert, political law expert, sarong huwes. Kaya ko, Kuya Nuling, mapupwede iyan na eksihiran kan gobyerno yung mga nagdesisyon na dahi magpabakuna, dahi pagpaluwason sa harong. Antara mo ni Kuya Nuling arog ka ini. Sarong eksperto yan sa abogasiya, sa political law, constitutional law. Sarong din kang kwan, UST dati, College of Law. Totoo nga ya, sabi ni Kuya Nuling, diyan sa konstitusyon, nakabugtak dyan an sa tuyang diretso. Igo ngayon ni mga manlain-lain niya na diretso. An kada saro sa tuyang nakabugtak dyan sa konstitusyon. Human rights. Kasabay na dyan. Yan na pagluwas sa harong, kung igawa kang mga dumanon, kasabay na yan dyan. Pero ngaya, uni po ang dangugunindo, ano? Ipangatamaan talaga ganyan kan gobyerno. Yan na diretsong iyan. Pero ngaya, ang mga diretsos na iyan, bakong absolute. Bakong absoluto. Bakong ngayang subdainin limitasyon. Tawan ta ka ngayon ng ehemplo, Papa Pio, sabi ni Kuya Nuling. Pag ika ngayon nagmamaneho nin auto, lisensyado ka. Ito ngayang sa pag-issue sa imo ng lisensya kan gobyerno, karo na itong lakdang naan sa imong diretso, dawa tatao ka magmaneho, bakong absolute, takaipuan, magkuha ka ng lisensya sa gobyerno. Yan. Iyo ngay, tatao akong maneho, kaya mamaneho na ako. An. Dahil ngayon pwede. Bako ngayong absolute yan, na tamili tatao ka na mag-drive ng auto, mamaneho ka tulos, dahil pwede. Kaipuhan mo magkuha ng lisensya sa gobyerno. Driver's license, yan. Karo ngayon sa emplo, naan pag andiretso, tabakong absolute. Okay. Imas pangayarog ka ini. Kapag padalagan mo ngayon kang auto mo, tay man ngayon nangangahulugan na kung pirang speed ang gusto mo, doonan mo ngayang silinyador mo, sagkod na mabot ng 280 ang speed, pwede ngaya. Tay ngaya pwedeng arogaan. Kaipuhan mo ngayang irespitar man ang diretso kan ibang motoristas, buda obserbaran man ang diretsos kan ibang motoristas, buda pedestrian na sa pagmaneho mo kan sa imong auto, dahil ka ngayon ning maliligis, dahil ka ning mabubunggo. Ang gustong sabihin ni Kuya Nuling na Cabredo, sabi ni Judge na Cabredo, you should exercise your right so as not to injure others' rights. Your rights begins where my right ends. Yan. Ngunyan ngaya, kita, miyembro ning sarong komunidad, Republika kang Pilipinas, nahahampang ngaya kita sa pandemic, bilog na kinaban. Ang gobyerno ngaya, igwa ning diretso na pwede kang prohibiran na lumuwas sa harong mo, siri nga ikan pagmamaneho na dahi ka dapat magpa-speed ning todo-todo kung igwa kang maliligis. Pwede ka ngayang prohibiran tanganing maisalbar kan gobyerno su intereses kan kagabsan. You have to give way certain rights tanganing so komunidad mabuhay. Bako itong so mataram ka irespitar mo ngayon sabo magpabakuna irespitar. Dai bako ngayon arog ang kaan sabi ni Kuya Nuling. Ang gobyerno igwaning diretso, igwaning obligasyon na pangatamanan man so intereses kan kagabsan. Halimbawa ngayon habo mo magpabakuna. Sige, irespitar ko habo ka magpabakuna. Pero dai ka man ngayon magluwas. Sa pagluwas mong iyan, maaapektaran mo so intereses kan kagabsan. Bako, sana nga iyan so simpleng kung anong gusto mong babadoon ngunyan, iyon ang babadoon mo.
Dahil ning epekto ngayon sa kataning mo, sa katrabaho mo, or what, bado mo yan sa diri mo yan. Pero ining pagpabakuna, igwa ngayon anin koneksyon, diyan sa existence kang humanity. O yun ang gustong sabihin ni Kuya Noling Nakabredo. Eksperto na po yan sa lay. Mga pwedeng sabihin na, ikaw nga akong diretsyon na magpabakuna, nga ta nga yata pagpuribiran mo akong magluwas. Habo ko ngayon magpabakuna. Gusto ko ngayon magadaan. Kung ano. Iyo. Diretso mo yan, pero dahil ka mga apiktar. Sabi nga ni Kuya Noling, igwa ka ngayong diretso na magsurusuntok ngaya. Wala to mag-jab, mag-uppercut, mag-suntok. Basta dahil ka ngayang tamaan. Once na may tinamaan ka na, igwa ka nang na pinderman, asinigwa ka nang tinamaan man na diretso kan sa imong kapwa. Dumana malaog, so tigapod na, your right ends where my right begins. Dumana malaog, so intersesyon kan gobyerno, tanganing maprotehiran man, so diretsos kan kagabsan, budakan iba. Ako, yan. Yan, kung igwa na ning bakuna tabi, arog po ang kaan, gustong sabihin kan, lumis mo na pong legal luminary nagtaram ka yan, tabi, ha? Okay, yan. So, duman sa programa taman pag Sabado baganaan ito. Legally yours, GB. Yan. Ito po, araw kaan, ha? Tabi. Okay, happy birthday pala, nalingawan ta. Sa tuyang barkada. Nong Clidoro Rangaza. Yan. Sir Nong Rangaza. Taro sa mga staunch advocate para sa climate change adaptation and pagprotehir kan sa tuyang kinakban kontra sa climate change. Yan. Happy birthday, Sir Nong Clidoro Rangasa. Brains of them all, yogun man. Sir Nong, ay nagatabi sa imo, happy birthday, hali sa staff and hierarchy po kan PBN Broadcasting Network Incorporated, radio station DCGB AM. Happy birthday, Sir Nong Clidoro Rangasa. Oras, tatabonjing, 11:32. An oras hatod sa Indokang. Tando ay ginto, ibang ginto. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Red Horse, lakas ng tama, pero di wasa. Drink responsibly. Revicon, lakas ng lima. Revicon Forte. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pampagana sa mag-asawa, pampatigas na pampalakas. Ito ang Mixed Capsule with Fulvic Minerals. Uminom ng Mixed Capsule, samahan pa ng Mixed Coffee. Bago ang game. Mas mabilis ang epekto at mas lalo kang tatagal sa labanan. Pampatigas na pampalakas. Mixed Capsule with Fulvic Minerals. Energy Booster, the natural sex enhancer. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820.
Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Maaari nang mag-enroll para sa school year 2021-2022. Ang University of Nueva Cáceres ay kasalukuyan ang tumatanggap ng enrollees para sa basic education, college, School of Law at School of Graduate Studies. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag lamang kay Janet sa 0907-156-6898. Experience UNC's quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready, work ready, and life ready. Enroll now! Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Kung kita may kalintura, abo, asin napapagal maghangos, mag-apod sa pinakaharaning health center, doktor o hospital para maabisuhan kita kung saan pwedeng magduman. Makakatabang ini para masiguro na tama na abiso na may tatao sa satuya. Maituturo kita sa tamang health facility asin malilikayan ang makaulakit sa iba. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de Los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Maring Toyang, totoo itong nagtatauda ang CSI nin 1,000 sa ma-enroll na grade 11? Ay, sus man ini si Perla. Nao dyan ka na baga sa balita. Iyo po tabi. Aparte sa 1,000 na tinataoninda sa ma-enroll na grade 11, libre pa dyan ang tuition, miscellaneous fees, ID, as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May 200 pesos pa nga ni Ika kung may ma-refer kang grade 11 na magpa-enroll sa inda. Dakulaon talagang tabang ninda mare, lalo na sa panahon na ini. Yes, tabi mga ka-CSI. Nagtatao pa kaming ayudang 1,000 pesos sa mga mapa-enroll na grade 11. Aparte yan sa libreng tuition, miscellaneous fees, ID as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May kaiba pang lecture video ang samuyang modules for more comprehensive and interactive learning experiences. We have qualified and dedicated teachers guaranteed to cultivate your life skills and nurture your better attitudes. We also have CHED recognized 4-year degree courses in computer science and BS in information systems. And together with our ladderized 2-year associate in computer technology course, you can have our college courses at 7,500 pesos for a semester, which can further be reduced to 6,500 pesos if paid cash. We also give 200 peso referral ayuda for each first-year referred enrollee. You may also apply at CHED for their half and full scholarship for our degree courses or priority courses and their student scholarship. O, ano pa po ang pigahalat nindo? Tara na po kamo sa Computer Systems Institute kung saan garantisado ang kalidad kan sa indong edukasyon. For here at CSI, the only thing best is the price. At Computer Systems Institute, opportunities are options at free or negligible price. For details, call 0928-028-0579 or watch our interactive Facebook CSI TV programs or visit our office. Come one and all, let's dream big, get involved, and aim high at CSI. Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang
ang dapat. Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing nga kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1,500 for 25 Mbps. Fiber X 2,500 for 75 Mbps. Fiber X 3,500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4,500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7,000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge your fiber internet now. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alinmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer misis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip
Mag-Pharex B Complex Daily. Sa pandemyang ito, napakahalaga ng paggamit at pagbabahagi ng wastong impormasyon. Ang pagkalat ng fake news tungkol sa mga bakuna laban sa COVID-19 ay nagiging dulot ng takot at pagdududa. Dahil dito, patuloy na ipinapaalala sa publiko na ang lahat ng mga bakuna ay mabisa at ligtas na panangga laban sa COVID-19. Ang mga bakuna sa COVID-19 ay dumaan sa masusing pagsisiyasat, pag-aaral at pagsusuri ng mga eksperto. Huwag tayong basta maniwala sa mga haka-haka lamang. Bagkus ay kumuha ng mga impormasyon mula sa mga verified sources. Ang taong may tiwala sa agham, makakamit ang kaligtasang inaasam. Sakto 15 minutos bago po mag-abot ang alas 12 nin pagkaudto digdi po sa programang Aramon Nyato. Ayos pa ba? Ano tawing pinagluluto? Kumusta lamang? Rikas-rikasan, taudto na naman. Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Yeah. Sige po. Doro-diretso na kita na programa. School opening sa September. Ngunyan na August ano? Yan na, tama ba? Next week? Oh, iyo tama sabi yo, ngunyan na ano? Oh. Pero sa iba madali basta ining masud na bulan na ributan na nga ni. Sabi no. Dahil pakita ning face-to-face classes ano. Yun ang ani iyan itong sa COVID baga. Nako sana po makabulta na kita sa kunya sa normal ta dipisil ba ya ang learning process ngunyan questionable kung talagang nakauko doon mga estudyante mga kaakian at mala mo yan ang pagturo baga tatabunjing igwaning science yan igwaning technique natanganing itong transfer of knowledge masiguro hali sa paratukdo pasiring sa mga estudyante and gabus iyan tabi na kukuakunta na duman sa tradisyonal na sistema nin pagtuturo sa laog kang classrooms. Iba talaga pagparatukdo ang nagkakaiguan nin pagkaklase ingon yan sa mga modules buda sa mga bale sa mga online siguro medyo magayon-gayon lalo na kung marayan connection kan internet dahil putol-putol pero sa module nako kawawa ang mga estudyante. At akong mag-examine siguro, so pigapod baga, ano nga po kan, aptitude test, ano? Ay, para yung, siguro dakulan mabagsak. Di taman masabutan, di tama siguro na talagang nakaukod sa mga estudyante sa mga modules na, pero talagang nako, pera de los ubos. Igwa man iso sa Diyosan talaga na nagklase using yung modules, pero kadaklan, ay nako. Lalong-lalo na kung mga magurang talagang bako man sa paglumenos, dahil manin pagkasabot bagabunjing. Halimbawa, nagtitinda si nanay nin maritatas, nin puto, nin nagsusorbitero, so tatay, bako bunjing? Iba, nag-janitor, nagsiserbi sa mga kaung-kaunan. Ano ang ituturo man? Primero, oras, paano? Anong ituturo kan magurang? May kasabihan ba kita, you cannot teach if you do not know. You cannot give if you do not have. Paano ang pagkuhan mo yan? Paano, anong ituturo mo sa imong mga aki? Pag-abot kan nga, tatay, anay, ano tabi ini na kon, ay, nakasabot ka nini, paano na? Yan, so mga, ikaw baga nag-graduar, bagabot niya, ano nag-graduar yan? Mga jokes niya, na first honors. So, ama ngayon ni Arog kayo niya yung first honor. Ako man na sa estudyante. So nagsimbag kan module. So kapabling magsimbag na magurang. Pero so dai, paano? Plus na dai tabi. Yan baga paano sa pagturo igoning science and technique ka iyan. Sa mga pupils, lalo na sa mga ining pre-elementary, elementary, ikuaning technique dyan. Kaya nga ni baga na mga paratukdo, nag-eskwela anin, pirang taon, 4 na taon plus kasabay na dyan so practice teaching in order for them to get the knowledge, the techniques and na-apply nila sa pagturo.
kung ano suyaon sa libro, so theoria, i-actualize ninda yan, and then ita-transfer sa knowledge kan mga estudyante. Igwa ning special na teknikaan, igwa ning special na sistema. Only teachers know the psychology and the science and the art of teaching. Apat na taon na pinag-eskwelahan. Tapos, bigla kitang ma-module. Nako, Jesus, Diyos ko, talagang grabe epekto ano. Kaya, sana po, makuha na kita. Makasalbar na kita rigdi sa COVID na inita. Dipisil. Hilinga, kung magpara tinir pa ini nagkapirang taon, matiwala ka daw sa architect, matiwala ka sa nurse, matiwala ka sa doktor, sa engineer. So, sistema kan pagklase bak uso dati na ang pakakaukod nin tama, yaon dyan, buda sigurado, dipisil baga tabi. In fact, so gobyerno nasyonal gayon, pigtugutan na nga ni Isokuan, so sa Kolehiyo de Medicina, na magkaigon ng face-to-face, talagang kaipuhanan iyan. Ha? Amidst the fact na kita po na sa tao kang pandemya, gari tinugutan kan gobyerno ata inda. Day ko po masigur kon yung baga mananggad yan. Dipisil mapadoktor ka, nag-graduate ang doktor mo sa module, kaya sa online. Dipisil yan. No, kaya grabe man baga kutaan na so pag hingwa, arkitekto, engineer, mapagibukan ng plano, anin harong, arkitekto, mapadisenyo ka. Pagkatapos, puro ito tabi kuan sa modules, puro ito tapos na sa modular class, paano tabi yan, matalino po ngayon ang mga kabataan kaysa sa mga engineer na repair, reblock na mga proyekto. Kaya ito nga ni baga sa internet nga ni bagaw yan. Kaya itong dai pangayauso ang mga kuan, ang mga yan na engineer. So nagribo kay itong mga tinampo, mga mas masarig kaysa sa mga ngunyan. Ay, sabi digdig, good morning Sir Pio, tama po kayo. A vaccine will be of big help and would not end up to severe cases. Sana maalala ito ng mga tao. Go for vaccination. Now na. Thanks. Yun po ang pigisabi tanong. Vaccination. Bagaman, iparayo kimala Diyos. Daman na wakan hindi. Akong magat. Tamaan ka kung maganda. Ka na ning problema. Parang very mild na sana. Ay na itong isolation ka. Na kung ano pa. Dalagan pa sa ospital. Dahil na po. Very, very mild na sana po. Sige. Yan ang karo man na-share kan sa tuyang text sa programang Aramon niya to. Yan. Congratulations palam kay Madam Eve Graheda. Award na receive ni Madam Eve na Graheda for sobrikan sa iyang performance dyan po sa Provincial Social Welfare and Development Office. Madam Eve, tabi, good morning tabi sa imo. And congratulations dyan sa awards na nagka-receive po sa sabi Madam E. Raheda. Next month, mapuno naman kita. Here comes. Alam na nindo kung sa'yo mabutuan next month. Isa nga nito Bonjing, sumabutuan naman next month. Jose Marichan. Yun na naman. Bermans na naman pala na welcome Jose Marichan. Kirahon sanaan sa 2 tulo may kabangang simana. September na. Madadangog mo naman. Whenever I see boys and girls. Wala nang lanterns at parol. Lahat nakasabit na mga bintana. So si Marichan, Christmas is the air na. Ang daw na sa natabi. Ano naman? Christmas. Sige po, Jose Marichan will be lingering na naman. Yaon sana sa kanto tabi.
may nagapot digdi so sa ako Bicol tabi, diyan po sa Embarcadero, ako Bicol Embarcadero tabi, so mga educational assistants. Diyan po, magpasirin lang kamo diyan, mag-inquire, taigo po yan pero may kailang schedule po yan ha. May mga schedule po yan pagkatapos sa kada school year, may schedule yan kung no rin maakomodar naman tabi ha. Kuno rin naman maakomodar an sa indang opisina. Yan. So mga nagabiyahe man po tabi paluwas sa ining Albay, travel pass, mag-secure. Then lalo na daingon na magpara biyahe kunta na mga pasiring la duman sa Metro Manila then magpasiguro po tabi. Yan po ang kaipuhanan ngunyan po sa satuyo palibot. Pwede na tatabunjing, kasya na. Opo, sa pangaran ni News Manager Mardela, asin kambilog na puwer sa tabi, kasubago si yun na pulis at sasuhin ka partner. Ngunyan si Bunjing Tanay, nasa mo yung Chief Tech. Si Angel, si Arvin Buda, si Richard. Ako po si Pio Fernandez sa pangaran ni News Manager Mardela. Salamat. Asin namang Diyos magbantay.